to radiš, legendu? Gdje si? Care moj, gledaj ga. Pol cijena onako jedi. Ma gdje si materiti, gledaj cara. Gledaj cara, a gledajmo majki. Majka mu isto ko starija sestra da je. A ne majka, ko da mi je starija sestra. Gledaj ko višne. Da vidiš šta mi radi ovdje ova mala cura. Vidiš ova kuštra, ova. Ja volim životinje, a tačno mi je mozak popio, evo ova, gledaj. Ona ne da njemu da podoji. Hajde ti probaj sa oti, ništa, ona njemu ne da podoji. I ona je bila svezana jedno 15 dana. Svezo je kajšom od cuka. Tako ti Boga. Gledaj. Fašu vidu, gledaj bagri. Ostavi to, čoveče. Gledaj, otječe mi je džepa. Evo, kad djeca doručkuju, pustim im film jedan na telefonu. Pustim im jedan film, edukujem im malo, gledaj. Gledaj što oni to gledaju, vole gledati. Gledaj, voli. Sutra ide crtani ujutru. Gdje si, bacani? Gdje si, legendo moja, gdje si? Evo nas, dragi gledalci, nismo nigdje otišli, evo nas na selu, evo nas na našoj farmi. Danas kiša, evo vrijeme da Bog sačuva. Gdje si, macani? Evo onoga mačke, onoga muhađara izbjeguci, onoga što sam ga udomio. Gledaj ga, gdje si, kralju moj? Šta ima, reko? Šta ima, šta nema? Čim zahladilo i kiše odmah može se jesti, ili? Nabubaš se, a može se jesti dobro, Bogan. Skoro si jeo, čoveče. Pa ja, dobro, daći ti, bratce, ne skiraj se. Dobro, legendo moja, evo, izbeharalo sve i po običaju, tako ti je tu uvijek kod nas. I još noćas najavljuju zahlađenje. Kad izbehara kiša, ne da se ni oprašiti to, kiša mlavi, evo vidiš. Od juče je počeo svu noć, padao evo i danas. To je odmah zahladilo, moji dragi gledalci. I tako je tu, eto, nema. Evo me, znači, na našoj sam maloj farmi ovdje. Pošto sam ja ovdje ostao, nisam nigdje otišao, da radim s bagrom, nešto radim, ali ne mogu po ovoj kiši. Pripremio sam, evo, onim janjadima pripremio ovu hopu, vidiš. Evo, punijem i vitamina, ima nekima vitaminima da je. Pa idemo dolje da im danim, moji dragi godice. Evo nas kod djeci, da im hop smo im donio. Evo, djeco, došao vam je Djeda Mraz, djecu. Došao je Djeda Mraz pokonima. Šta ima? Kako ste mi bogati? Gledaj moji ljepotana, gdje? Gdje ste, materiti, gdje ste? Gdje ste, carevi moji? Gledaj. Pričao sam onom prošlom videu, hrani mi negdje 23. Nije negdje, nego 23. 23 i pitam. Gledaj legendi moji. Neka što je slabava nekako, vrijeme ovo slabo, pa budu 2 dana, 3 napolje, onda udari ovi kišovi, ovi jadi, ne mrši da kisnu. Ona mi se jedna nahladila, valjda. Mora me sad obići gore da vidim šta radi. Nahladila se. Gdje ste, gledaj, oni isto kod djeca, oni čovjeka u oči gledaj. I šta će ti njemu? Šta bi ti njemu pomislio? Gledaj ljepotana, gledaj. Šta bi ti njemu pomislio? On gleda u oči meni, gledaj majkit. Moja djeca mala. Ovo mi je oko boljelo, valjda ona bakterija, pa je se, evo, hamano čisto, dajem one Tobreks. Sad ćemo djecu da vidimo redom, da vam braco danim ujek. I ovi hapi od Gebija. A ima tamo druga ona grupacija u onoj drugoj prostoriji tamo. Eno i tamo da vidiš se, Frki mi je tamo. Tamo mi je Frki onaj što ide sa mnom. Frki! Frli! O, Frli! Gdje su to, Frkice? Lodio ga, braco, javljaš se, znači, tamo si. Sad ću ja prijeći, evo idem da uzmem ovu opremu.
Čekajte da prebacim vam ruka tamo. Čuvaj glavu, teška kantetina ova. Čuvaj, bo ne bio. Sad ću oni fošu izvati. Čim vidi je fošu, ode foša. Čekaj sad, stani. Bagru! Koračiti od njih, ne moraš ti od njih koračiti. Da vam pokažem ovog malog jednog. Evo malog jednog frnda. Legendu, šta to radiš, legendu? Gdje si? Care moj, gledaj ga. Pol cijena onako jedi. Ma gdje si materiti, gledaj cara. A gledajmo majki. Majka mu isto ko starija sestra da je. A ne majka, ko da mi je starija sestra. Gledaj ko višne. Gledaj, Janje rodovo Janje, gledaj. A gledaj njega u legendi. Gdje si legendice moja, gledaj. Moraš ranije početi sasvijeno, majka ti je oistrozen, nema ti od majke ništa. Jedete tu sovu kamenu, jel'de? Nek jedete, gledaj. Gledaj moje šarice, gdje si Sara moja, gledaj. Gledaj, ma nema to skače kak. Dajem im ovo, miješam im i skravljim mlijekom ovo, kako se zove ovo, od gebija nakav energolak nakav. Me čini da jest tako energolak. Ja što skaču po meni, Bog te vidi. Energolak, energetski neki napitak, mjesto mlijeka. Pa daj im krila, to skače kaka. To skaču, gledaj ovoga. To skaču, ubij Bože po meni. Čuvajte se, djecu. Da vidim šta mi radi ovdje ova mala cura. Vidiš ova kuštra, Ja volim životinje, a tačno mi je mozak popio, evo ova, gledaj. Ona ne da njemu da podoji. Hajde ti probaj sa oti, ništa, ona njemu ne da podoji. I ona je bila svezana jedno 15 dana, svezo je kajšom od cuka. A on ne mogu više, neće da jede kad se je svezo, pa se je pustu. Dopitava malo ovo Janje i onda je podržim je kad treba. Ko to tamo pomogao sad? A ti si legendu. Gdje si rekao? Cari, jel to ti placis? Jeli? O, sad će braco tebe doći tamo. Ma ti ne znaš ni gdje si pošao, jesli došao si pošao. Stani bona, nek te podoji, nemoj da te fatam čovječ. Gledaj legendi mali. Gdje si, cura moja, gdje si? Hajde, probaj malo, probaj nekako. Gledaj našao mi u džepovu fošicu. Gledaj ga tako ti Boga. Gledaj. Fošu vidu, gledaj bagri. Ostavi to čoveče. Gledaj, otječe mi je džepa. Cura, dani mu bona, šta te košta, dijeta ti je tvoje. Gledaj. Cura, nemoj da te ufatim za uši. Ufaću te za uši, cura, halu. Svezo sam me kajšom od cuka i lancem, vjeruješ, opet mu ne da. Gdje si, reko, moja cura, haj opet proba. Daći te braca mojeg. Ne da, džaba, ne da. Sad će, čekaj, bolan. Čekaj, sad ću ti ufati, sad. Čekaj. Ko to kasni? Hajde, podoji majku. Podoji majku, čoveče. Što mu ne daš, Bona ne bila, što mu ne daš? Nisam ga ja rodio, pobogu si ženo. Hajde ti malo podoji, cura moja, pa će ti bracu još mlijeka dati. I ona je naka, veda. Ja što me teguje opet, našli mi fošcu u džepu, teguje u tegni. Hajde, dosta ti je sad. Progolit ćeš se, čoveče. Gledaj majmuna, tak ti Boga. Šta to radite, ho? Gledaj, Bog i ne ubio. Čuvaj, stoko neslana. Gledaj ti, moji dječurovi. Gledaj ovoga fišaka. Otkud ti, čoveče? A ti izašao, ti nisi odavde, bar. Gledaj, on izašao, nije odavde nikako. Vama ti je majka. Ono ga moram izbaciti. Šta to ti kunjaš tamo? Da nisi vunu jeo? Da nisi jeo vunu, čoveče? Moram sad vidjeti da nije vunu jeo, gledajte. Nešto su šutio pit. Čekaj da vidim, majkite.
Čekajte, čovječe. Čekaj. Au. Evo kad djeca doručkuju, pustim im film jedan na telefonu. Pustim im jedan film, edukujem im malo, gleda. Gledaj što oni to gledaju, vole gledati. Gledaj, voli. Sutra im je crtani ujutru. Sutra ću im crtani pustiti, gledaj. Legende moje fini. Eto, sad će vam brat sući, nemoj da se bijete čoveče, vas dvojica.
Ma se vidite, gledaj me moje male cure. Gdje si leko? Gdje si lepojko moja cula, gledaj joj fini zuba, gledaj. Ne znam koga više volim od vas. Volim vas, sviju vas volim, sviju. Sviju vas, bratcu, volim vaše. Eto, jeo ste i vaš djeda Mraz ode, ispraznio je poklone i podijelio sam vam i vozrica. Vozrica, djeco. Idemo vamo da vidimo šta rade ovi vam amiđe, ovi mužijaci vamo. Da vidim da šta namirim ovi amiđe vamo. Oni su vamo, do vas su ovdje u ovom je drugom bungalovu ovdje. Gdje ste, reko kraljevi, sad ću ja tamo da vam šta danim. Momci! Ništa, idimo. Djeco, čao. Djeco, čao, djeco. Evo da pustimo sad evo hoćemo da pustimo ove mužijake, amize i tetkove od one djeci. Gledaj sad kad izleti. Opa! Hajmo gas, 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 gas! Kako je vam stanje? Sijene ima. Da ima. Sijena stavimo ovu su. Oni su zatvoreni. Budu zatvoreni ovdje. Majko mu bota, odmah se stvori ova kiša bila, noćas je tlusak bio 2-3, a nije prekidalo. Evo stavili smo ovim ovnovima kukuruza i žita da jedu. Njih zatvaramo, ne idu s ovcama oni. Šta to slabo jedete, halo? Ne jedete mi brzo nikako, a jedete. Jedete, jedete. Šta je? Gledajmo skokova, naki. Šta ti je, nisi atletičar, čoveče, jedi. Ima i raznih veličina. XL, XXL, M. Razni sorti i vrsta i veličina u razeru moj. Gdje ćeš ti? Gdje ćeš ti? Odi jedi, čoveče. Jeste se užirili, majkomu. A do duše ne idete nigdje, ne hodate pa. Koji čovjek je zatvoren? Evo ovaj mali je. Ovaj mali, zovemo ga Dugi, ode. I ovaj veliki. Mali i veliki. Aj pojďte tu, čovječe. Zaba kad ona nauči, eno hoće u šta upit. Naučili da su zatvoreni korobijaši. On hoće opet u šta. Nekad te bova na zraku, bova ne bio. Ne moraš odmah ići. Nisi osuđenik. Tmurno vrijeme, kiša udari, prestani. Jedva nakav čovjek neraspoložen, moji dragi gledaci. Jedno, namirali smo onu janjadu, smo napitali. Neka vidi ga. Vidi mu, hoće da me udari. Majmune jedan. Vidio ti tu. Ništa, kad pojedu da se vode i napiju i idu u svoj separe, u one boksove. Hajte vode pijte, hajde. Hajde vode pijte, nemojte sad da se mlovite. Ma nema, jesu li pustio to. Čudi me da nisu već počeli, to se izgrdiši. To ubi jedan drugog. To se zatrču. Kak? Ma volila bi ukinuo s nogu kad se zatrči. Kad se izmakne pa se zatrče. Pričala je ovdje ova jedna žena, pa da li je to tako? Neko je govorio, kaže, nekad prije koliko Jovan bio ukinuo onakvog junca s nogu. Ne mogu da vjerujem, Bogan. Kad ga je, kaže, potegu ovan junca, odmah ga ukinuo s nogu. Ma daj, bježi, reko. Ne mogu vjerovati, ali eto.
A moguće svašta ima on i obnova veliki kotelad. Jeste li pili? Halo? Nut. Hajmo idemo sad ću i da ih zatvorim i to je to. To je to, moji dragi gledalci.